Pour réaliser cet exercice, fléchissez les jambes et posez vos pieds à peu près à la largeur de vos hanches. Placez vos mains à l'arrière de votre tête sans croiser les doigts. À chacune de vos expirations, contractez les abdominaux pour décoller vos deux omoplates du sol. Veillez à garder le ventre le plus rentré possible pendant toute la durée de l'exercice.